Jual amsano gadi kering Thai no tipra mothoni bakhakte party office no clock rizakhate amsani lokorok baibo malay koklam salake obahageno tini saguka 12 amsano gadi bising khobja Roshrod Nagar bisini musungbari amsayabo aroni party office clogui lokorok bai malay mani yagolo koknare kha 12 amsano gadi candidate Boromgrang James Deborma naitoni choyakari chini hamkrai TV Ai no hai tini norbe malai nani surjuk mangka set manka prochar kaham no choli tongo ti pramotha applying sinai abo survey ni bisingti bo sunai na kya tai lukurok bai ground report ni bisingti sen bibhinno source tei bibhinno information tei sen connect mani ti pramotha jes kapano taise sarkar khaina thang tongo tai o 17 tarikho result do ti pramotha applying sinai Kai, kintu borong ni chesta tamo rang ni shokti bai ti pramotha ni vote no komirana ni naitong ang poito khlayo para ni lukurok kuno dino rang ni bage bubagrano yakar thangla abo ki kubuida bubagrano kon dino yakar glang na ble yaka bubagrano hamsak bai na ble bubagrano hamsak angkai dofayok sama manai karon bubagra simise dofani tiyei din rat samung khai tongo bubagrano jodi sing support kaike bus kang salo sung yok sama manai tini bubagra tripura rajyo bini yakung kapik painai tini ni simi bini prochar cholinai ramchandra gadobo bubagrano sing jes kapano tubnai tai sing jotto palbak sakai bubagrano nainani bagi singma thane haisi tai bisi bara kok salia gabang ma jaga sini program tongma bai sing taibo